Eh. Ma pa. Wai. Wai! Wai! Wa! Na zo nan gani fa to gaba na wula na. Wai ma ba wula. A wahala ŋɔ, a wahala ŋɔ. Nintam naai, nintam naai shia nyɛ ni di bahiri nintam. Ma paani a wahala ŋɔ. N ni tooi yɛli yɛlli ŋɔ. Damba kani ni din nyɛ ŋɔ din ŋɔmi chɛ bin yɛlima n koŋla ni yɛn niŋ shɛm ma paani suɣulo damba kani ni ku yɛla shɛm bala Naa na yɛli ni bi chaŋ ti nya di yɛn niŋ shɛm ka di sɔɣi tiŋ maa ni ha ni ka chɛ ti zaŋ suɣulo n bi yurimi zaŋ suɣulo chaŋ maa zoya so ka ŋɔ maa zuɣu ka n chɛ yɛla suɣulo Dumana. Ka o naan bɔhi ma ni wula boligu la mɛ man gba ku wumla di mi nyɛ ŋun ŋmɛ ni wula boligu la man ku yɛli la maa kuma emergency emergency call la O so ka bɛ bɔra ka a bɔhiri ni bo bɔri ka wula ku A bi yoonda beni. Laa ka ŋun paɣa ŋɔ maa o bɔbisi pam a bia ka ka ŋun paɣa ŋɔ bɔbisi. Ka Naawuni deei suhu sokam. Paani, a nya ni boli a boondi shɛli ŋɔ maa, m boli a mi na ni n ti yɛl a, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, n ni na ti kpe n-saɣi. Iin, ti kpe n-saɣi. A mi di bɔhi ma ni bɔ n-tahi li, dama a mi li. A mi li biɛrim shɛŋa zaa a ni tum nima dundɔŋ ŋɔ ni, ka n shina ka a bi eh, nyama, m ba wula n chɛ lala. A ni tum nima biɛrim shɛŋa maa zaa, a mi li mi ka m mi li, ka shina. Domin dini nyɛ dini. N bi kpɛm sani n yɛrila n zuu o yi n kpɛ yɔɣu ka bi lan labina ka di nyɛla kɔbili ni. Biɛrimi maa ŋun yaɣiya amaa ŋɔ maa din biɛrim maa kpee kani. Dinzuɣu m mini a yi yɛn be yili ŋɔ, di wum ni m mini a n-diri nam ŋɔ maa, ka tom su ya ŋɔ. Dinzuɣu ka n yɛl a yaa, yaa lab ma a niriba sani. Yɛtɔɣ shɛli ni mali tiri a m-bala maa. Lab ma a niriba sani. Ka so yi ŋɔ nima, yi ŋɔ nim ni kuli yɛli ni ee naa ni diri nam ka a ni nyɛ o maa, dini n-che ka o niŋdi shɛm ŋɔ maa, yi ŋɔ nima. A taali ka n kali ti a maa, taya. A taya ka n kali ti a maa. A ku tooi ʒi n-nyee zuɣu ŋɔ ka yɛn ni di fiɛhi a bahi ni bo zuɣu. Dinzuɣu yaa paai maa niriba sani ka ti zaa vuhi. M ma, a miri a ba. Eh, nyingama. Abi. M ma, a miri a ba. Amaa yɛtɔɣa ka n na kuli yɛri ka a kpe maa. N yɛli ya mini o kpe n-saɣi yɛri tu ni o yi pa lab o niriba sani. Ba a kana ni sa doli n-nya binshɛɣu n gom ni maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Tabarakal. Di zuɣu ka m pun yɛli maa, m bi biɛhim maa mi. Dini ka a ku nya maa? A nya a yo, a ni yɛn dahi lali nyɛ n-ʒim maa, dini ka a nya maa? Yuŋ maa sa dolimi n-zahim zahim li. N ku nya binyɛr shɛŋa din niŋ ŋɔ maa, ka biɛɣu ŋuni ka yɛn chɛ ka n kana ti nya m ba ka ti kanna ka ti shiri tuui. Asi. A ni bɔri ni m bɔhi, taali bɔ ka m mali ku tum a yiŋ ŋɔ dundɔŋ ni? Kɔi m ma. A ni yɛn bɔhi ma bɔhi shɛli ŋɔ maa, di di nyɛla daadam kam ni bɔhi ma bɔhigu ŋɔ maa tatabo. N di bi yɛn garigi li. To amaa a mila ninvuɣ so ŋun nyɛ a n-zaŋ ti ma, ka a ku tooi bɔhi ma ŋ-ŋɔ bɔhigu ka n shina. To amaa bɔhimi a ma, m pun kali li ti o. Amaa tum ma biɛrim pam dundɔŋ ŋɔ ni. Nyin maŋmaŋ nini ni a nyari shɛŋa a biɛli kpɛm sani n-yɛrila n zuo. O ni yi n-kpe yɔɣu ka bi lan labina ka ti bi mi o ni be shɛli ŋɔ, amaa kurili ni. O tuzo n-yɛrila a bia damba. O dɔni barigu nti kani barigu maa ni, di zaaha a ma kɔbili ni ka a nya ŋɔ dee m ma. N ni tooi chaɣ m mini ŋɔ nir tatabo ka ti be dundɔŋ yin ni? Ayi, naa, naa ti yɛda. Naa kari yɛtɔɣ shɛli zaa. N ti yɛda din tuma m-bala. Paani kana ŋma ʒiri. To a na wumya bebo. A na wumya bebo. Ʒiri ka ŋa labisiri niŋdi noli ni maa. To viɛrima maa puuni zaɣ yini m-bala. M ba maa yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa maa ka m ma tuma m-bala. Ma, a nyɛ bia maa nyini bi mi, a nyini bi mi, a mi ku tooi baŋ a ma ni tum ma yɛtɔɣa shɛŋa din be polo ni ka n kali ti a ŋɔ maa. To di zuɣu ka n yɛli ya. Gbiŋgbɛri n-yɛli maa, o paagi o niriba sani ni n naa mali laafia. Ka faata gba mali laafia. Hii! To di zuɣu m ma, yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala. Hii! A mi mi ka a yɛtɔɣa, o wumdi a yɛtɔɣa pam ka deeri a yɛtɔɣa, amaa ŋɔ maa ŋuna. Yɛn ti di o. Din kani yɛn deeli ti sɔŋ shɛli. Hii! Din kani yɛn deeli ti sɔŋ, a ni kul lihi yili ŋɔ zaa maa ka lihi nayili. Luɣ dini bee du dini bee polo bela ya. Ka n yɛn deegi ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa ti tab o n-zaŋ kpɛhi ti sɔŋ. Ihi! To di nyɛ shɛm bala. Eeh, m ba n-daa yɛli ma, Naa n-kul deei li ka yɛli ni ŋun deei m ma. Ka ihi, yaa ŋun yɛn deei li ti sɔŋ. M ba naa deei sɔŋ. Ami. M ba m ma bi chani shɛli. Ya ka a ni ma chaŋ maa? O yiŋa. Ya, ya ka a ma daa pun yina. To di yi nyɛla ti yɔɣu ni ka n daa chaŋ ti yi o na, ŋun labi n-ti yɔɣu maa. A wumya doo m ma? Hii, yi daa yihi o la ti yɔɣu ni, ŋun labimi. A mi nya yɛla ŋɔ, a yiŋ nyɛ a mali a yiŋa ka di lan ŋmanila a zɔrimi bee? Eh, m ba Yi wula. kari o yiŋ gba ŋun chaŋ kpibisi ya maa bee bi mi pakoya ya Din nyɛ shɛm bala, o ku chaŋ ti a di bi tu ni a mali a yiŋ ka zɔri li. Ba, To di zuɣu. ma ka ŋɔ ka m ma daa be ka ka kuma yili ŋɔ maa laa. M ma, eh, ni ni mali yɛtɔɣ shɛli bee n-tiri a a ma bala, di zuɣuya ni kpi. Din ku nyɛ shɛm bala. Ba, naa n-deei suhu. Ami. A yɛli ni ma chama, ni zaŋ ma chaŋ ti bo biɛhigu shee to. Eh to, Ai. mani saha mini a ma yɛla m-bala. Eh. A yi a lan labi boli ba gooni yaa, o luɣ shee la nyɛ a mi. Yani. Amaa n lee mi mi ni a ni zaɣisiri m ma zaɣisiri shɛli maa, ma mini m ma zaa ka a zaɣisiri ma. Waya ba maŋ ku tooi zaɣis a, ku tooi zaɣis a. Nyin ŋuna nimbili nya, pa nyɛ nimbili nya. Di zuɣu zaŋ o kulisi ka kani. Daamli pa. A nyɛ yi shɛli kpɛri maa na paɣa ka yi kpɛri maa daliri mi bɛ yili maa ni a mi kpɛya na paɣa bɛm bɛŋɔ a kpɛya naɣila a bimi a bi bi yili maa a kpɛbu ni a yibu di zuɣu di gbihira miri ka a zaŋ a maŋa n-leei bia a miri ka a zaŋ a maŋa n-leei paɣa a lan pa paɣa a yuli m-pa booni doo ka a lee nyɛ paɣa tumdi doo tuma miri ka a tumdi paɣa tuma a yɛn yili shɛli a ni kpɛ maa yili maa ninvuɣ jɛlim n-kpɛri yili maa ni naɣila naɣila ŋun bi di maa na paɣa a yɛtɔɣa ka yɛli maa di chaŋ shɛli je yili maa ni amaa di gbihira. Yaba, din tahi ma na maa, yaba, di zuɣu ka n ku kana ni n ti zaŋ m maŋ zaaha n-zaŋ ti a ka a ku ma ka taɣi ma. Dama yili maa man yɛn maŋmaŋ yɛli ni aliheri beni maa ka ŋun nya aliheri ka zaɣisi. Di zuɣu n yaba, sɔŋ ma a yɛn sɔŋ ma shɛm ka m be yili maa ni ka shɛli ku tooi niŋ ma. Napaɣa! Dagbam yɛli ni a yi bahi a ni pihi, a yi bahiya a mi ni pihimi. Dagbam yɛli ni binshɛɣu do wuntaŋa shɛli dola mahim n-guli li. To yɛn yɛlimi ka a baŋ. Nyin dee ni zaŋ a maŋ na nti ti ma n-tim o, a ko n-deei yili maa hal ni a nyɛvili tariga. Binshɛɣu ka n-damda yili maa ni, binshɛɣu ka n-toora yili maa ni. Goma yuɣu! Goma yuɣu! A baŋ! Dem. zaŋ ti shɛli taɣi maa, n yab ka zaŋ taɣi maa. N yab maa ni kula maa, n yab maa yuli m-booni a ku nya ma shɛm, a kpɛma laɣim. Ti mali mi yuli bɔri dabba ayi. A yi kpɛya, a bihi lahi yi a mi yuli niŋla yili maa ni yuŋ ni wuntaŋ ni ni asiba ni zaawuni. Ka ŋmaai binshɛɣukam n-jɛli ti ŋɔ, ka ŋmaai binshɛɣukam n-jɛli n yaba. A gɔbu shee a mini n yaba, a gɔbu shee a min o, a nyubu shee a min o, a dibu shee a min o. Binshɛɣu ka tiŋgbani maa ni ni tooi dama balli na yi dundɔŋ ni. Chama! Chama! A bukaata maya zuŋɔ, di maya jaɣili, di maya dali. Di bi niŋ man tim ni yi yiŋɔ, ni yi yiŋɔ. Kaman yaa, yini ŋɔ yɛtɔɣ shɛŋa beni kaman n yɛn doli li naɣ zo nti ti di mmaŋmaŋ nyɛvili. Ni ku yɛn doli li nti ti di mmaŋmaŋ nyɛvili, wula? Wula? Ku yuli ma. Nyama, m bo ni m baŋ sa yaa, man ku saɣila paɣa Naawuni zuɣu ka di m maŋa saɣim kaman n kahi m maŋa ka bɛ kulisi ma na yino. Di zuɣu yaa, bɛ kulisa mi na, bɛ bi kulisa na yaa, naa ni ti kpe ma. Di zuɣu paɣa maa ni ka chɛ ma hoo. N yɛtɔɣa m-bala. Ka ŋun yɛtɔɣa m mini bua n-za kpe bee m mini chuɣu n-za kpe. M mini bua n-za kpe bee m mini chuɣu, a nya ni kpiinsi maa di paai tariga ka pa m mina ka m mini ŋuni. Yili ŋɔ ka lee guuri yɛri bee ŋuni? Eh, wula? Wula, wula ka di kani? A mili gbirr n-gari ma. A mili gbirr. So ku yuli ma. Yuli ma. Ku kpuɣim ma a maŋmaŋ nina bee m-pahi ma nina ka a lihi ma. M mina ŋuni n-tu ni naa da binmaŋli. Binmaŋa ni binmaŋa di mi ti binmaŋli n-ti ti so ka chɛ o kpee. Wato damba maa ni kana ka naa da binmaŋa maa ka yeei fig waansi n-tin ya ka zaŋ zaɣ maŋli maa ni mini na paɣa fajima n-su ni bia n-di maŋa. Ka a baŋ a ni niŋ chukuchuku shɛm ka o zaŋ li n-ti a. Ka a baŋ a ni niŋ chukuchuku shɛm nyini mi a niŋ o shɛm ka o zaŋ a dini maa n-ti a. Wula? Na paɣa fajima, kaman di pa n ku yɛli ni kaman ti di yɛli bee dundɔŋ ŋɔ din maa zuɣu bin maŋli o ni zaŋ shɛli ti a maa di wɔbiri mi. M bɔhimi a soli mi dindali maa ka di wɔbigi. N to ni ka soli ni m bɔhi a gba ka soli ni a di kpuɣi napɔŋ n yi a duu n kana n ti wuhi ma ni ni a ti ma mi zaɣ maŋli. N ŋɔ yuli a mi kaman bin maŋli maa di bi simsa, di simsila man ŋun zaya ŋɔ. Di yi di bi simsi ma, o naan ku zaŋ ti ma. A yɛn daa paala paɣa ka bɛ zaŋ a na ti ti naa? Ka a bɔhila naa kaman ŋuna ka n daa pooi la paɣa ka bɛ zaŋ ma na ti ti o. Hal ni zuŋɔ man na zala paɣa zaani. Man na ku zala paɣa zaani. Amaa a nya a ni boli ma na nti yɛli ma bee ni kpɛri na ka a tuhi ma ni yɛtɔɣ shɛli maa, chɛ ka di niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. Mani paɣa fa jima chaɣiri niŋ a piligu ka niŋ a ba yi nya yi paai paɣa shɛli yi ni zaŋ be dundɔŋ ŋɔ ni maa paɣa n yɛli ka chɛ ma yi ni yɛli ka chɛ ma yi wumya boo A mi so ya. A kana doo yili ni a ti sɔhi a daanfaani a yi kana doo yili ni a ti diri a maŋa ka di maŋ zuɣu n zaŋ ma paɣa na yi paai paɣa maa ka chɛ Bin kpaɣa na kpa chɛ a polo maa mari zuɣu a ku tooi zi a maŋa bin kpaɣa na dimo karigi polo maa Ka nyɛ zuɣu a ti ni ti a ni tooi jɛm n yi dana di bi nya ma ni A nya man yi dan ni bɔri shɛli, di Di bi bi nya ma ka a yi wum ka O di ni ni ti lan kpa ma jɛli. Ihin, chinchini maŋli bo, chinchini maŋli, di simsi ma mi, di di bi simsi ma, naa ku zaŋ ti ma. To n pola Naawuni zuɣu ka bi labisi duhi ma ka zaŋ mi lala chinchini maa n goori a zuɣusaa. Din pala Naawuni zuɣu ni bi daba, ni daba n-tabili chinchini maa. Makim ni pa dikpuni maa, dikpuni ŋɔ zuɣu. Nyin dee bi sɔɣi chinchini maa, mani, man fajima, Naawuni ni daba a mini chinchini maa. ti ma. Ii! Bin maŋli takahi n-ku nyɛ a dini. Tooi zaŋ ti ma. Na paɣa Fajima. Naam. Eh, lɛbigim na, wuntaŋ bia. Naam. N ʒiini shee ka n dina kpalim bɔri shɛm ŋɔ. Wuntaŋ ŋɔ tiɛla ŋɔ. Hai! Ka zani luɣi yini. Eh, n zani ma. Naawuni zɔri ti na pam. Eh, ka bahi ni ti bahi. Eh, dimbɔŋɔ ŋuni yaa ka yɛltɔɣa shɛli m-bɔŋɔ. Yi yina maa yi zaa ʒɛli ʒɛya. Di lura. Eh, to amaa lahabali shɛli din beni ka yɛn zaŋ tin ya. Yi baai o. Kuli ka yɛn garigi ya maa. Eh. Ku timsili ka kubila. Ku timsili yɛn nyɛli. Yi baai o. Ai, di damdi la n gba soya. Di zuɣu n luɣi n sanimi din chi kirima ti yaɣi. Dee. Ka ka sɔhila zumba. Sɔhi maa zumba maa ti sa kpe so bɔɣu ni. A gba bɛ o. Mi zaa ni ka ni ka sayi chindiri maa. So bɔɣu ni a ka sayi chindiri a ti ʒi yɔŋɔ maa bɛ kala. To sɔhi maa zumba mi mi ka zumba kam ka ti kpɛrila nayili. To ti saya a ʒini nayili ka yina yaa. Kai. Kai. Eh, ya ti sa yina nayili yaa. Naawuni so ka sayi chi lihima ni shɛli di sabi niŋ ma nyaɣa. Ka n tɛhila nini liha maa tarigi yɛn nyɛ ka fiila ti doli di nyaaŋa. Nyama, sai ti sa nyɛla paɣasarila n-kuli o hali nti tuui daa kuɣa yɛn lu mana sa bɔhi sai. Sai ti ni yiɣisi zaniya ka zaŋ lahibali tima ni di tu ni di ti yaa zani bakɔi ŋɔ polo m-bɔ paɣa. A ŋmari shɛm Shɛma, di ku tooi ku niŋ. Di sa zuɣu. Di ku tooi niŋ. Kuli miri. Kariya bɛ zuɣu. Ah ah. To di niŋ ma lahiʒi maa bala. Dɔi o pun fiɣisi deeti ba. O fiɣisi alaaba. N mi ka o lahabali di dabirila yi. Hali di ku nyɛ yɛlimaŋli gba. O ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yi ku nyɛ yɛlimaŋli ŋuna o kɔbili ni. Nyini ŋɔ a ni tooi yɛli ma ni ka nyini so be di tuuni. Man ki yaaya baaya Nyini. Man yaa ki yaaya zaŋ lɛbi yi tayiɣa. Mama mia. Ka n so ka di ti liti baatiri kum ŋɔ ka bo naa kuli. Ma mi baatiri kum ka liti maa. Yɛltɔɣa ŋɔ ŋun yaa. Hai. Man gba ku wumla dib mi nya ŋun ŋmɛ. A nyɛla dama nyini Naawuni ni bɔha saɣim ti suhu saɣindi chani ŋɔ. Naawuni ni bɔha. N ku zaŋ suhupiɛlli yina ni ti chaŋ ti chandi ka a kana n-ti gabi ti gbaya kaman Yi gba zaŋ li wati ma. Zani n-luɣi yini. A mi ti dabini ŋɔ maa laɣ shɛli ka ti ku yɛli pa tab lala ni ti chaŋ ti suhupiɛlli chandi ka a kana ti gabi ti zarigu shɛli a ni gabiti ŋɔ maa. To yi gba zaŋ yɛli wɛsi ma. Ti bɛ zaŋ la wɛsi. Ŋuna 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 ti ka bi ŋuna. Am nyɛ o pa ni o la yili O ti ti yɛlli. Sai ti ku malila ti paɣaba n daan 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 dibaanu buɣili n yi paɣa di pa nyini. Di ti pooi di kunyɔni o ti ʒi o ŋaba ŋaba na ti ʒi shee a nyɛ lala paɣa sa zaɣ pilibili ŋɔ ka o nyaangi maa o nyaangi maa ku niŋ hali n ti ku niŋ ŋɔ nyɛma bɔɣa yini mi mali ŋɔ gbuna ka yi mi mali mi ni n dili ŋɔ gba di ŋmɛri di di gbaai kpamli ti yaa wum saɣala ti yaa wum saɣala. Na paɣa Fadima yim bia di ku tooi niŋ yɛlimaŋli. Gbubi ya suhudoo ti yi maŋa. Ka ŋɔ mi n zaŋ o zaŋ na nyama ti chɛmi ti Chandi maa man ku tooi lan chaŋ Ai, na- ti wula chandi yaha. Man ku tooi lan chaŋ So yi zaa suhuri saɣim mi shɛm maa. Oi, sha. Ka wula nyɛ nayili kpɛbu maa? Yɛlimaŋli man yoli ti Man pam. ku zaŋ man ku malila suhudoo yɛri naa ma o bi lee tiɣisi. Ŋɔ ti chaŋ ti zaŋ di so ŋɔ maa ni a mi di lan Lala zuɣu ka man daa Ti ku na ti ʒi yi zuɣu yi ku bo suhudoo ti yi maŋa. Lala zuɣu ka man daa ku nya yɛm. N kuli niŋda yɛli ti ku ku yino ko bɛ niriba ayi kam paana ka di ti nyɛ bɛ zaŋdi marigi li barigi ŋɔ yɛltɔɣa bee bala n ku lan chaŋ. To chamiya. A man ni chaŋ man ni doli saha. Chamiya. Zunzuli n ka a suhu ni Naawuni zuɣu ka n yɛli maa. Ade, paani, alaafee ka m boli maa. Suhupiɛlli lahibali mi ka yɛn ti nya zuɣusuŋ lahibali. Naawuni biɛ suŋ ŋɔ Yisa n-nyɛ ti zo, o san kuli so ka boli ni ti Ni chanyo a ʒi ni timsim o guna o ku sabi zaya ka deei. Ti kumna sob yɛli naani. M buɣisira ma di dɔn kpi m-be o sani ŋɔ. A kuli bi buɣisi o. Dagbamb A yɛli naai naa niŋ tooi na. kui. O kuli lahi nyɛla bini nani bee bini gbaari o yi paai na ma sokam ni nya. Naa. N chɛ. Naa. To, paani wumdi. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa n na bi wum. Bee n hankali na bi deei. Ka di nyɛla bɛ gbaag o mi tir a bee nyini n-ku yihi a binsurigu mi lahi m-bo o? N-ŋɔya, a bɔhigu ŋɔ maa m bi baŋ di soli. Nyin baŋ ni doli so shɛli nyooŋa pa di nyaaŋa. Ka nyama. Ah, di doli sani nya. Ka nyama naa. A mi, a yɛn boli ma, wula ka a boli ma? M baŋ. Ka naa yi ti mali o paɣa, o paɣa tuuli, dama mani n-kpalim a paɣa tuuli maa, ni daa pa so zuɣu o lan kani. Ka bɛ yi ku kpɛna yili ŋɔ zaa nti yɛn boli awɔi jira ŋun ka bɛ yɛn boli. Ka bɔ n-chɛ ka a yi niŋ lala bini ka shaawara ka a mini a sunsuuni. Hal ban ʒiya ŋɔ a yi ni a ku mali ba shaawara, amaa man ŋuna di bi tu ni a mali ma shaawara. To maa mi ni a ni niŋ binshɛɣu maa, a suhu yi bɔra lala sani ŋɔ ti na yi. Na, o yɛltɔɣa ŋɔ maa di bi niŋ ma saha ni a bi nya. A nyɛ bin yuuni shɛŋa bi wali diri fitiina la a nya ka ni doo pala sili. Maro. Wulana. Maro. Wulana. Foma noli. N ti ŋmɛ a tapaɣa yiŋga na tooni. Ye pa yɛltɔɣa m-bala. N chɛ. E paani. Ti ni gbahiri saawara ni shɛŋa maa di benimi pam ŋɔ maa. Ayi, man yɛn bo paɣa pahi a zuɣu di saawara din yi na di ka a n pahi yi zuɣu to n ŋɔya. To di zuɣu ka yɛli ya yi mi zaa zuɣu ka o yɛn kana ti pahi di zuɣu o yɛn kana ti pahi maa di ka saawari shɛli ni nyini din kuli nyɛ din kpa din nya din ka n yɛli ŋɔ maa yi di bi yɛli ya mi a kpahila bɛ o. Ehe, di ku nyɛla. Na a yi shɛ ti yɛli bi gba dari su. Ka laa naa ka a yi niŋ ma. Naa ka a yi niŋ ma. Napa, napa, nyɛ di chaari muɣisa. Di muɣisi ma, di muɣisi ma, di bɔri mina yɛltɔɣa, di bɔri mina yɛltɔɣa. Wulana foma. Di muɣisi ma. Yɛltɔɣa shɛli maa ya. Nɔya saawara ya. Saawara ka di lee nyɛla shinkaafa bee kpam ki yɛn bo m-pa. Ŋɔ ŋuna yi nuu ka di ni, din ku nyɛ talahi n-zaya din ka niŋ ŋɔ maa, n yɛliya, ya yi say n-nyɛla ti zo hali din naai maa, amaa wula ka niŋ yoo, saawara dini, aai. Naa, naa n-deei suhigu. So a nya Isu ŋɔ dabba yi be shɛm ŋɔ. A mi ni a ni niŋ binshɛɣu maa. Paani chaŋ na kara pɔi ka a naan tɔɣi yɛltɔɣa. Ti zuŋɔ dabba. Naa n-nyɛ ma, naa beni mi ka chɛ zuŋɔ dabba, naa ŋun yɛltɔɣa be di ko, di zuɣu ti maa ni mali shɛli. Naa naa gba nyɛla doo. Naa nyɛla doo. Dibili ka a bo ni a zaŋ biri dundɔŋ maa ni maa. Maa m-bɔri so maa, o mini so ka shiitaani dundɔŋ ŋɔ ni. To n ŋɔ a pun zaŋ o ʒili n-yɛl o yaa man bi yɛli m paɣa gba ka yɛn zaŋ a na maa n-ŋɔ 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 m pun pili m ba m biɛɣu dundɔŋ ni n-ti ŋun be sambani ni. Amaa man ŋuna ban bee n-chɛ ka di muɣisi ma. Paani, to labirata di niŋ ma nyaɣisim pam. A ni baŋ ni di dimli ka n yɛn bo niŋ dundɔŋ ŋɔ ni maa. A nya yi paɣibu yaa ban ti ma nam ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, m pun bi yɛli ya bɛ yaɣili. To hal di ʒe ŋɔ gba ŋun na ku niŋ o, m pa nimaani ka n ni yɛn sani. Yi pa paɣiba kɔbigi ni To sɔŋ. amaa a ni yɛri dimli shɛli ŋɔ maa, ba ŋuna din mali ma suhudoo pam. Man pun kul bi bɔri ni m paɣiba noya pa taba. Nyama a ni yi zabili, yi noya yi bi nyaɣisa, di mali ma suhudoo gari yi nyaɣisa. Di zuɣu Fajima yɛli maa gba ni mali shɛli. Waɣiri deei maa parima ti wumda. Di pala parimbu yɛltɔɣa n-nyɛ li, niŋ ma ʒiri shee je paanu a lab a maŋ pam. Naanzu a ni nyɛ yini ŋɔ di di tum ka ŋɔ nyɛ mani nyɛ paanu. Di di ku tumi. Naanzu ka ni ku mali naa n-diri o safa. Bɛ zali din paai yɛli yɛltɔɣa shɛm maa di ni tooi buɣisi shee je. Ʒe maa, ʒe maa. A zaŋ ni gbuni ka naan daa naa. A zaŋ ni gbuni ka naan daa naa. A nyɛ ku paya ŋɔ ka ti mi ti ka bɛ ŋmɛri palli zuɣu. Bɛn kpɛm ŋun ŋɔ lana. Ŋuna a ti ʒe ŋuna a luɣuluɣu. A ka zaɣa niŋdi ba a lahi yo a zaaki ka bɛ kpuɣi. Zaŋ ti puu ka di kulisi gba a lahi niŋ li bin kpiin fu. Naa, Naawuni zuɣu nyama ti diri ti maŋ yiŋɔ pam, a mi puti naan shili ti. Di sani zuɣu a bi yɛri paanu, dama paani a ni lab a maŋ pa duli tum ni mani n-nyɛ paani m-pɔri Naawuni ni a Fatima! Fatima! N ti a ka alaafee ŋɔ ni n kuli yɛl a biɛlabiɛla maa, a yi ti chɛ ka n suhu yiɣisi yiɣisili maŋli. M pun yaannim ka bɛ labisi. A yi lan be dundɔŋ ŋɔ ni, nyin shiri ka bɔhima. Paɣa nyɛla a bi yɛl o zaligu shɛli ni yɛn zali ŋɔ maa, o yɛn chaŋmi ka niŋ li bibaayi. M mi mali lala yaɣa, n nam maa bi mali lala yaɣa ka n ni tooi kar o ka kpuɣi bibayi na nti ŋari ka n niŋ dibaanahi ka na lihiri tooni. Nya ŋun yɛn bɔhi. Tura! Ka ba kuhigu m-bala. A pɔri pam nyini, a pɔri pam. Naa suuma fali shɛli maa, a pɔra. Mana bɛ kpɛhila duu n-ka a kuhi ŋɔ, maa yuuni ŋɔ ti yɛn ka a ti a niŋ shɛm. N yɛn bɔri yi tuzo paana n ka ti n ʒi n yi sa yɛri darigira maa n tuhi ma ka yɛri wula ka a tura. Fadima tura. Ah! Tura! Ka bɔhi. Wofi! Wofi! Kuli fiati fiati kula mata. Masu su ma ta da yar yalman gona. Hinya ige chele ige chele. Chegerege. Na kwari chagi. Kai gwangwam shi kai gurba. Ah! Ah! To ne ba iyul kaje. Me pyari kiya. Wasan kuna. Ibora ije wan kuna. Gwamnati foyin wale ko kuna ti shiya. Isira, isira chara. Isira. Mamalo kun yɛn laban na ni nyugu ba. Eh jam. Ngo bora ŋun nyɛ bin O bora ŋun nyɛ na. A yɛra ku zaɣisi maa maŋ zuɣu. A so ka bi go n-yɛri kaman niŋdi ka deei bini maa, a jilima kaman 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 tibigi ka ka niŋdi shɛm ŋɔ maa. Ma bi nya ŋɔ ka bɛ bɔra ti pahi yi zuɣu ka yi ʒiya taai. Ma ŋun dee kura n ŋmanila n kaba nuu ni bɛ o. Di ku lab amiliya ŋɔ ŋun nuu ni. Di foma noli. Fama noli. Bambala nim maa ni pun bɛni a pun bi diri. Ehe, maa mi yaa, bindirigu ŋɔ zuɣu ka bɛ yɛri ma bahiri ma maa. To ka o kuna. A chɛ ka m baŋ ŋmani ŋɔ ni deei shɛli, mali saha n gba yɛn pahiri a zuɣu. Ɛɛ, napaɣa, a nya binshɛɣu shɛli zaŋ ti a maa? Napaɣa, miri ka a ti niŋ dabiɛm n-niŋ a suhu ni. Binshɛɣu n-ka dunia ŋɔ zuɣu. A kpuɣi nudirigu n-kpuɣi nuzaa n-kpuɣi wulinluhili ni wulimpuhili zaaha binshɛɣu kani ni tooi dama. A yɛn yili maa ni a ni bɔri shɛm di ni yɛn niŋ maa. Daadam kam ŋun mɔra yili maa ni ka o chaŋ bee ka o kpe tiŋgbani ni bee ka o di vi n-zuɣu di zo dabiɛm. A wumya? Gbihima m-paai gom. Di ʒiya yili maa ni ka chɛ dabiɛm daa suhu ni a nya mani n yi taai bini ka a ʒiya ka dabiɛm be a suhu ni to a suhu n-yɔhimi maa. Ʒiri kam yɛtɔɣa ni m bi duɣi bi zaani soli ni ku yɛli shɛli maa di ni yɛn niŋ binshɛɣu kani ni tooi dama yili maa ni chɛ ka a suhu ʒiya di zɔri dabiɛm. A wumya? A wumya? A wumya noo? Di chɛɣu dabiɛm maa chɛma chɛma di zɔri dabiɛm mani n yi ti tum tuma ka tuma ayi bi tum mani ni fam binshɛɣu kam n chɛ ti labi. Na paɣa ŋun na. Nyɛla sana ka yɛn zaŋ o na ti kɔhi. Maa mi ti ni pun niŋdi li shɛm. So kom la ni m-bala. Dibata. To mi ni ku lihi ti zaaha mi n-tɛha ŋuni ka n nini tiɣi. N yɛn zaŋ o pahi. Ka ti kana ti kɔhi. Na paɣa yɛlimaŋli kom lani maa kom lani maa ya kom lani maa kom lani maa ni yɛli ya kom lani maa kom lani n bala maa ni lihi o maa ŋun nyɛ ninvuɣu so ŋun ni tooi pahi a zuɣu ti pahi m ma ŋɔ zuɣu ka ti tooi mi kpaŋsi a gbaai la ɛhɛin to di zuɣu yaa ninkura yɛrimi ni Viɣu ku wuhiri nina maa amaa di bi ne ka yɛli viɣu nina ku bari maa di bi ne ka amaa zɔŋ yi yɛli ni o yɛn duli la duli n sari Naawuni ashee o ma a gbaaya ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ na paɣa di paya a kulila yiŋ ti zaŋ a kpunkpaŋ guusi a dufɛli zuɣu ka a nuchee ŋɔ tabi a jirili ka a zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa Dagbani ni ŋɔ maa din bɔba domin ni timsim din yaɣi zuɣu ni ʒilibu miri ka a zaŋ pa a bɔɣu sapimbi ti yaa zaŋ tam a dini zuɣu yɛlli mi bi nyaŋa yɛl shɛli din ku tooi nyaŋ nyin kpaliŋ kpaa bee gbaalo ni a di yɛli ni a chɛli ti Naawuni zuɣu paɣa n yɛli ni o ko n-be tia gbunni amaa o baŋ ni o ko n-di viɛlli a gbaaya di zuɣu m ma biba Naawuni ni ti dɔɣim nayili Naawuni ni ti ti bia ka ti ʒili ka chɛ a mini napaɣa ka yi hali taɣi taba a wumya Naawuni ni chɛ a yi hali taɣi taba di zuɣu m pahi pam napaɣa ŋun bi labiri ma yɛlli kam din kɔɣiri ka bihiri nayili n gbubili zaɣ viɛlli n nyɛli n gbubili zaɣ biɛɣu n nyɛli n gbubili di zuɣu yɛltɔɣa shɛli napaɣa ŋuni ku zaŋ o na hali pumpɔŋɔ dee n da pali dawuni n maa yɛla o nyɛ fom. Don zuɣu din dee ti ku niŋ ka ni zuɣu dee o namba ti nya di ti ku niŋ ka yɛltɔɣa shɛli kana yin to n dee n lingo na o zaŋ ti ti dee o ba ka ti dee ti gbaai saawara yaa to tɛha n dee yɛltɔɣa shɛli kana. Lydia? Lydia? Kpamba n yɛli ni jɛrigu ŋun nyɛ bin zaŋ ka ʒiɛɣu niŋ daam ŋun chɛni ti toori za ni o zaŋ niŋ daam za bi niŋdi daam di niŋdila ka ŋɔ ni paɣa ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti nyɛvuli ka yi kuli ka a na gbubi tɛtɛ to Ya ku chɛ sa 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 ŋuna sa yɛ kpuɣi kuɣa kuli hali na. N kanna a sani amaa di ŋmanila n zaŋ o kpɛbu maa na a sɔŋdi ma la ŋaha shɛŋa ka a chɛ ka shika kpɛma bee Ai yɛltɔɣa shɛli kani man yɛla ya ninkura n yɛli ni n zo simo kuli di bi pindi zuɣu kpuni bee ka lala a dini nyɛla ka a tooi kom bahi o siŋli bee ka a paai ŋmani daɣari sɔŋ amaa o ku zaŋ o bahi ni o pini ka o yiɣisi ka a gba gbali ni a pini bee ka lala di bi ku nyɛ shɛm bala To a kuli nyin puhiri nyin puhiri zɔnim ya a chɛ sɛ to oi na paɣa yawa kama kan de a kuli nyin bo naanzu chira o biɛli maa nahi ya Naawuni n-zaŋ bintan ʒee ni bɔbu ʒiɛhi dibanahi zaŋ pahi di zuɣu n-zaŋ chaŋ wulimpuhili bunyili zuɣu ti zaŋ pa ka yi ni tulim kam din yɛn kpe ti laɣimmi di lana zuɣu ka a vuhi to a yi niŋ yɛn chaɣiri lua alizin maa to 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 Kpamba n yɛli ni nyɛvuli bɛn nyɛ bariti la bɛ kpɛm sani nyɛvuli ni bariti la ku lahi bɛ kpɛm sani. Barka. Paɣa. Lala. A tammi ni na yili bi chani kpɛri piriga paai ka paai ti ni. A bi so ka so m-pahi, a ku tooi kpe na yili. A nya n kana nti be yili ŋɔ nɔri gamdi shɛm maa, siɣisim a maŋ tiŋa ka di pa lala, a ni baŋ ni bibiɛhi garila tiŋa. Nyama, a yɛn ma ni taɣi zali shɛli zuɣu, a nyɛ mana. Ma ma ni nyɛ kom lana ka a kana ti pa ni n zuɣu maa, ka bɔri ni a yɛn naan yɛn fala n zaashee zaa ka chɛ ma. Di ku tooi ku buɣisi a ni a yɛn bim biɛri shɛli a ni zaŋ kpɛna yili ŋɔ ka naa ti bi lan yuli ti so ka ti nya binshɛɣu shee nyini maa. A ni bi chɛ li di yi pa nyini naɣila mani. A ni bi chɛ li di shɛɣiri ti doli di nyaaŋa n-yihi ma bahi. Oi! Lala a yɛn ni nayili di saɣirimi ka kpɛra a bɔhi ma a bɔhi ma di tu ni a bɔhi ma Kai! Di tiriti n nini shiri ka a ŋmari maa buni chɛɣu ku tooi tiri a nini Wuhim ma daliri shɛli din chɛ ka n ku tooi yɛli ka tiri a nini. N gba nya ka ŋ a yi ku mujibi lala nini, asaara ni. A zaŋ a noli fiɛbi tia ŋɔ dama bɛ wum a ni yɛli A shiri ku wum li, dama a pɔri pam Naawuni yɛtɔɣa shɛli na. Ka dimaŋ zuɣu n-tahi ma n yili ŋɔ na o. N mi la ni yi diri binshɛɣu ka kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Nyini! Mani ka a ni pɔri pam maa? Mani? M mini wee diri fiiti. Mani ka a ni pɔri maa? A nya? Chɛ n baŋsa ka a baŋ ni Dagbaŋ kpamba m-bi tam ka yɛli. Ni a yi ti nya wɔr piɛlli baa ni, ni o luhila ban gara. Di zuɣu a ni ku bi shɛm. Yɛlimaŋli ŋuna. Yaa n ku bi shɛm. Yɛlimaŋli ŋuna. Dagbamb maa loori yɛli ni dakoli nyini n-tiri bia. Kabi mi Emi nya sinalima Ti gba nya sinalima Ti daa mali ti yuli kaama kaama na fa kaama na A bi mi ninvuɣu so ŋun nyɛma A yi mi ŋun nyɛma A yi mi n piligu Amaa ku dima fiila shilaa dina Kikini shim kibingu A nimbuni yuli. Na paɣa Fatima, bɔ a bɔri ni a du? Yim na. Bɔ a bɔri ni a du? Ni paɣa Fatima, kaman n kul bi baŋ a yɛla soli. Wula ka saha kam zaa ka a bɔri kaman shee to a ni shɛm maa? Nyini n-sa zuɣu yuŋ maa? M bɔhimi, nyini n-sa zuɣu? A ka so ni a bɔhi ma yaa. Man bi kumda ni n-ti gili n-ti lihiri yili ŋɔ ginda. N yi dali nyɛ maa, a gba yi dali maa. Di zuɣu a ka so ni a wumma saha shɛli. Amaa lee kuna ni a ti diri amaana boo? Nyini n-sa zuɣu ka diri amaana? Nyini n-sa zuɣu ka kpɛri naa sani. Amaa man mi ni kaman ŋun duɣi dahin shɛli, ŋuni n-su Naawuni tiŋ ni ni zaawuni ni yuŋ. Ka bɔnim ka yɛn duɣi neei biɛɣu ka a kpɛri naa sani, bɔ a bɔri naa sani? A di kanimi na nti suhi ma soli ka naan kpe naa sani. Yɛlisiya ŋun nyɛ ŋuni, Laa ilaha illallah, ni ma hali man na paɣa fajima, hali over my dead body, hali leei wadar, bɔ zuɣu, bɛ sani zuɣu, a bo, a kana n-lee boori ma garima bee a hibisi garima. Bee a gbuna n-gari ba ka a yɛn wuhi ma ni man ni yɛn ti na zama a kum. A pili na shɛli a mali maa paani n zuɣu o. Paani n zuɣu. Naa zuɣu na paɣa Fatima a ni niŋdi maa a ni niŋdi maa n gba fitina yiɣisi Naawuni zuɣu ti ku baŋ tab shee o. Ti ni bo n kɔŋ tab yili ŋɔ. Man fitina di bi mi ni nyin dim beni. A ni niŋdi binshɛɣu maa Naawuni zuɣu di bi kana man kɔta di kuli bi kana man nyinyaɣi ni. So ni niŋ biɛli shɛli maa n tarita gindi maa Din darima walla. Nyɛ maa maa na diri din darima walla. Din ŋuna a nyula poison because man puni ma. M be n nyu poison. nyula poison M be n nyu poison. Amaa chɛli amaana dibu. A ku tooi Chɛli amaana dibu. A ku tooi wum ma lala. Amaana ka a diri ma maa. Ka a pɔpa la wum ma lala. Ka a pɔpa la wum ma lala. A ku tooi wum ma lala. Yo ŋuni. La ilala ni bia bi mi Ku chɛ ka di niŋ a tibu ka niŋ a bahigu na. Niŋ a bahigu. A niŋ a bahigu. Na. Amo. Ah! Amo zɛ shɛm. A bɛ n dabdi. Man ka suri fali. Na wo fa. Wuwa. Wai na. Ni ŋun tu fan damdi ka dee jimbuɣali ka o dabya maa. Nyini tuɣa. Na pa Fatima. A yaa saala la. Ka man na muni yi ku mali taba ka nyina ti tahi ka a ŋme ye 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 ye. To yiɣisi ka tusu fali. Yiɣisi ma. Yiɣisi ka tusu fali. Wula mali ka na yili dundɔŋ ni ka biɛɣu ku ne wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ki ku be ye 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 ku ni wula ni wula. Man wula man ku ka zuɣu Naawuni zuɣu zuɣu chi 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 chi. A ku mala zuɣu ŋɔ ka a bɛ mali zuɣu. N mi tapaɣa N la ŋun tapaɣa na ŋun la ŋun tapaɣa. Na na de suhu. Sa noli sa ka. A ku mali zuɣu. A noli ŋɔ ni bɛ shɛm ŋɔ a yɛn yi wula mali zuɣu. A ni kpɛ so ni bɛ shɛm a yɛn yi wula mali zuɣu. A ni o zaya shɛm. A ni o na suli maa fali bɛ bo. A ni o na suli maa fali bɛ bo. Napaɣa Fatima a ku nyɛ a zapiɛlli dundɔŋ ŋɔ ni. A zapiɛlli a ku nyɛli dundɔŋ ŋɔ ni. To yɛn yɛli ya mi yi niriba ayi maa eh yi nyɛ binshɛɣu din niŋ wuntaŋ ŋɔ ni maa ka di salam pahi biɛɣuni yi lan be yili ŋɔ to bɛ ti kaani bidibisi m ba bihi ni n yaansi bihi ni ba yihi bɛ nuu ni zaŋdi yɛtɔɣ shɛli ti ya bala. A nyɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa saha ka so a ni kuli yɛri so ŋɔ maa. Naawuni nara. A ni yɛri ka mali yɛri ŋun bɔŋɔ maa n jɛma ni ti yɛli ni ŋun bɔŋɔ dahilahichi ka a mali piri o maa. Naawuni nara munaafichi munaafichi ŋun na ʒini mali zaashee o kpini nti lura maa ŋmali a daŋ po ka chɛri Naawuni zuɣu a ŋmali a daŋ po a bee a ku tooi ŋma kpaŋ a maŋ ka a tabi ŋmaa a nya ka sokam mali namda a yi ka mali namda a gbuli ʒiya ka gbaliŋ daa loori a tiba kuli saya ŋɔ ka m ba ku ka sari ka zuɣu mani ŋɔ mani n yɛla lala mani n yɛla lala shia nyɛ nyaa ti na hali ku taba paɣa niŋ paɣa niŋ so ku tooi yɛ ma yiri ŋɔ ka daara mi kama hali ti tiri ti zuɣu so ku tooi yɛ ma yiri ŋɔ. Foma noli bia ŋɔ bia ŋɔ o ni nyɛ o zabipiɛlli yili ŋɔ bɛ ti kaani bihi ba yihim ma bɛ ti kaani bidibisi ba yihim nuu mani ni yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala a ku nya a zabipiɛlli dundɔŋ ŋɔ ni nyin dee fajima So bi ku tooi yihi ma yili ŋɔ. Man ka su vali. So ku tooi yihi ma A yili mini ŋɔ. yɛliya. So ku tooi Naawuni ni bɔra a nyɛ nyini ŋɔ n zoya ŋɔ mali nyini yi lahi yi nyini n pola Naawuni zuɣu mi yi ni laba kuɣa kuɣa yɔŋɔ ni ku yɛla shɛm mali yi ni laba kuɣa kuɣa yɔŋɔ ma mi a zaa daa pili ka baŋ ka ka pɔti zaa daa kuɣa kuɣa yihi ma a ni so wuma shee Naawuni zuɣu ka bi nya so ku tooi yihi ma yili ŋɔ shee ka so ku tooi yihi ma yili ŋɔ ma mi a zaa daa ku chana so ku tooi paɣi o gbaya yihi ma yili ŋɔ munaafichi munaafichi gba pula o gba pala Kana. N ti tim o. Dani. N mala ku nɔɣu. Dani. Nini yan bala yiri ŋɔ. Naa zama mira so ku tooi faɣi ma yiri ŋɔ so ni ku tooi faɣisi ma naa zama yɛli ti yɛn faɣisi la ka naa zama so ni tooi faɣisi mi yiri ŋɔ shɛge. Adaka yaa ka a zaŋ adaka bɛ niŋ liɣiri tiba. Muni. Nyini ka a zaŋ adaka bɛ niŋ liɣiri. N yaa yaɣili. A yaa bi yaɣili. Man yaa yaɣili. A ku biɛli tiba ka wum li. A yi na yi zuɣu ka bi chɛ. Ti lan jɛ dua ni bi niŋ yɛda naa lan jɛ dua. A ŋma li. Ma ku bɛ.